Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili paspasama kinibugod kayo alugar. Identero paginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran dili damag wenno paspasamak. Dili sumbat dili agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko ti husto a kalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat nga tenga ti aldaw para iti dito nga Nobyembre 1. Happy Halloween! Kada ti amin na sapada po, idanon ti ENR Online, ti sabali man na parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Iti dito nga aldaw apo iti Martes, 1 di Nobyembre, gagayim kayong kabsat, dito po di pagayam nyo, Robert de la Cruz, para iti sabali pa parang ti Damdamag ni Berto, iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Hindi amin na po, di kita nagduduma nga pagtengken pasamak kang runana, di kita wagas ti panang lagip, bueno panang celebrar ti fiesta di kita minatay, iti intero nga bueno nagduduma nga paset ti lubong. Gagayim kayong kabsata, kinuray dito yung probinsya tayo nga Ilocos Norte. Okay, fiesta ti minatay, kasanuan ang rugi ti fiesta di ti minatay, gagayim kayong kabsat. Padaanan, pagsasaritaan ito apo, noan niya tinang rugyan, ti pan nakaselebrar, ti fiesta di kitay pimusayen, wenno imununan, nga pimusay, ngemda tayo, nga si bibiyag, gagayim kayong kakabsat. Iri sabaling bangira po deti bagyo nga Queenie gagayem keng kamsata sagsaganaan man na po tinagduduma nga lugar papagayam isu nga medyo ano tayo medyo dahan-dahan tayo ang mga tadamat epekto na kada tayo no pay haan nga dito yung Northern Luzon ti kasla ano na kasla pan nakapagsentroan na po wenno sapliten na agan-an na tayo lata, wenno agsagsagana tayo lata, dan di kita lugar nga nangi deklara nga isudakit na kasagana, iti epekto ni Bagyo Queenie. Gagayem ken kamsat. Aglalo, nagbalin na po nga tropical storm ni Queenie. Gagayem ken kamsat. Adapeket din nakaibayugan apo ti signal number 1 or posible nga pa nakaibayog ti signal number 1 iti Caraga, Eastern Visayas, gapo ken ni Queenie. Gagayem kayong kamsat. Kabayatan na Presidente Marcos sana kanunungan ti agmakatawen nga state of calamity saan kano apo nga kasapulan. Gagayem kayong kamsat. Sa nga gasot sa nga pulo dagiti natay na po nga na-record gapo kini Bagyo Paeng. Gagayem kayong kakabsat. Ito sa bali abangir, padaanan nyo po makainuman dito live and exclusive ni Mr. Henry Afaga. Manipo na po jay Pennsylvania. Ngam kasangsang pen na di Pennsylvania from New York ada dati nayuswat jamo no nayuswaten wenno mayuswat to pa lang nga Halloween party di New York nga expected apo ket 50,000 nga tao ki makipartisipar nagka-interest ti dato gapo ka dati pasama ka po di South Korea no malagip yun di kalman nakainuman tayo ni Ojin Kiena sa Kukojong sekna na po kadeti papatay tinasusok yung sa gasot 50 nga gapo iti stampede iti daytoy nga treat or trick gagiyem kayong kamsata ijay South Korea. Dagitoy kensab sa balipay ti maidanon ka na kayo ti lasud ti may isang oras para di programa Damdamag ni Berto. Daytoy en tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City.
DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputa na sayaat ken manakigayem kag tegikwa. Ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na parang titipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan the Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy. Na napalabasa po sa kapulukit may sa minutos kalpasan. Ti oras tayo nga alas 11, uno alas 12. Thank you very much iti TMT Construction Company. Nga day, di barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babaen iti parangimaton ni Honorable Telwin Tapawan. Kami nga po ti sanggunyang bayan. Iri-ili ti Marcos. Thank you very much kani Mama Erlinda Ferminhood. Iti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you kani Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much pa kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis Hospital iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Ni Tipugad Lawin North Courier Service iti Balintawak Street ti Siyudad Tiluwag. Baweng kani Engineer Neil Jose digiti ketyo apong ipatulod kadagiti kakabagyan kapamilyayong adiji Manila iti Siyudad ti Baguio pakiramanan ti Cagayan ken Isabela. Ipawityo dito po iti Pugad Lawin North Courier Service iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap kani Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Kani Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Yun, so okay. So kumusta ente apo di kita nagduduma nga paset ti lubong gagigim kamsat manamdama makinuman teto ni Mr. Henry Afaga nga dayjay Pennsylvania gagigim ken kaabsat ya. Deti okay, deti gagigim kamsat deti
piyesta di kiti minatay amo temete na po di kiti nakadadakkel nga simba Campo Santo ijay Metro Manila dito North Cemetery gagayem keng kamsata dito apo ti pagdagdagsaan ti adu nga tao gagayem keng kamsata. Okay, idi dati kung daway kay naman tayo ni Mr. Henry Afaga manipod po di Pennsylvania dating na po di Pennsylvania from New York. Ada dito Halloween party nga ti expected nga mapan ket 50,000 gagayem ken kamsat dapat dito sa bali. Okay sir, thank you very much ititad mo agundaway di programa tayo damdamag ni Berto iti ENR online na naimbag nga oras mo po Henry Afaga nagayem oras dito Pennsylvania itan sir. Apo, naimbag nga daw yun dito Pilipinas. Pesuanan na, tinga tirabi imi man itata dito yan. Ngayon, hindi ko na kon. Iso mo di pa nakalal daw, at pangrabi iyak. Kat nakariingak man ang kasi oras, oray off ko ita. Okay. Anyway, thank you very much. Okay, kasangsang petyo dito Pennsylvania from New York. Ada dito sa na iyo SWAT, EJ New York nga na-expectar ti agarup 50,000 nga tattao Mr. Afaga. EJ Korea ada dito napasamak nga stampede but the analysis that nakainuman tayo from Seoul nga taga Dingra Ilocos Norte na kasla na uwawan digiti tao EJ New York iti kaadda dito nga celebration ita dita United States especially New York dita ayan nyo kas jay kadimet ti rumrumar nga sitwasyon diti eagerness ti tao nga makipartisipar kada iti kastoy nga parambak apo Afaga. Makita ka rin apo kat kaslakas jemot nga nakita dati na pasamak ti Korea kat makita ti organizer dito kat nangikabil dat solusyon dat nun na mapasamak deta nga mading nga okasyon yan ta Korea nga panakapatay ti agarup sa 115 o jak mariro. Adamat dito yung yamme, isot nagsangpatakag kay Swanan, dito yung Lancaster City, at dito ko namin nga treat or trick, dito yung Village Me. DJ lang, ado nakipartisipar na ubeng. Nga amumati Lancaster City nga pagigyan ng mitat, dito yung Pennsylvania, una isot takal. Ang agigyan nag-trab-trabaho ak New York, kat nadamag tayo nga dadakal nga okasyon, itata, New York nga Halloween party, which was napasamak few hours ago nga nasaya at laong na itawan napasamak nga madima na kaslay chay Korea. Nakita ko rin di organizer nga nabasak nga actually tipik entitled itat nga Halloween parade freedom. The freedom in the most populated city in the world, New York City, agad mabalin nga dito 7 million or more nga dito city proper agad nag-celebrar kat nakama kaya anti mapreventaran iti senaryo nga made iso nga nakita mo news da at personally jak napan nagbarikada da. Ini kan da barricade iti kalsada nga pagnaan iti parade tatnon mapreventara man nukas pagarikan man lang ata ti kapampanunutak numan ada makuna nga gulo wenno mapasamak mapreventaran iti stampede nga amo kay sumot iti kosti pan nakapatay iti adja Korea. Iso nga ala na saya at launa ita nalpas di diyang okasyon, dakalong okasyon dito New York City nga awan ti madi nga pasamak. Okay. So DJ presenting nga tattao Rimwar, DJ kasi nga bilang 50,000 I think po Afaga. Baka adupay po. Baka adupay. Tanong makikita dito news kat sa dakkel nga area DJ nagpuligusan ti parade. May kumpara DJ New York, IJ Seoul, IJ Korea. I think not in Seoul, part in outside Seoul DJ napakasapakan iti sampe DJ Korea. May salang igid nga iskinita iti hotel ti nakajampakan ti tao ket tinapatamak mo ti New York City nalawlawa di nagrondaan iti parade so uray ang tao na kasta na ibunong
Okay. Bas city chance sana ano daman aberya han na mapasamak di makunang stampede. Okay. Aside kada stampede, amo tayo ti istorya ti Estados Unidos, di kiti terorista, ada kadi kasla panang sagana, di kiti nangited ti seguridad, kada ti Halloween party, seknan iti mabalin niya atake, di kiti terorista, apo Afaga. Deta katawat ti kasta ti paglaingan itatan ti New York City ta deadline from the September 11 incident kun detoy manan makunang COVID nga no adunay ti masa no adunay ti pinagdadanggay ti tao ket transmission of the COVID virus ket al-alsto isong di kita kataamin tin konsiderar dadaton teko na akong ket mapreparan dito iti terorista panagwaras ti adu nga COVID kagpaiswanan na po Robert ket ag obra akpelang ti New York State adada pela COVID Okay. COVID affected patients mingum teko na akong ket they are vaccinated han una kasla dagiti napasama ken nga napalalo ti simptomas na. Okay, what about sir? Di kiti panagusar ti face mask, kada ti panakaiswat dating Halloween party, na-required da kadi or haanen? Dito apo ket awanen nabayagan kagpaiswanan na before nga nagawid at dita Pilipinas ket may kawaon. By choice mo data nga ramiden na mandatory. No ag kasta mapangga iti open spaces adakan ka nagmaska unuhaan no adaka ti inside a private establishment sa in hospital you will oblige to the protocol of the facility or the hospital sila kada kami nga frontliners agigyan kami iti hospital nga nasumur kami agmask kami lata monitor ta kami lata iso nga dete pagalagatan ket anurutan akat surutan milata. Okay. Okay, so petsayo tata is October 31, sir. October 31. Tagtana po, Robert, na 12:20 early in the morning. November 1st officially is November 1. Okay. Okay, so until when nga mabalin nga manghold di organizers ti kastoy nga Halloween party po Afaga? Dito na usual dito Big Apple dito in New York City October 31 to November 1. Ti kasta nangum ti kunami mo depende man ti organizer and ti village me itatay ket ada 3 or 3 kamakuna 2.5 hour lang dito party nga makuna ti uping 6 to 8:30 so ada yan the organizer apo ang nabasak the organizer da dito yung Gapo, New York City ket October 31 to November 1 ngam kapik na itatay ti isud parade da itatay rabi iti October 31. Okay. So kada kayo nga ada dita datayo akit dito amok nga mo yung ada dito mapanjay sementeryo, ada dito alay-alay atang dito sir, parang normal day lang aside kada dito Halloween party. Makita klaki dito apo ket big deal kada ko ti kasta ti Halloween party. At it coincides to the Harvest Festival fall. So nga from nagtapugan iti October ket makita mo talaga nga fall amin Halloween related iti tema ti balbalay ken naglawlaw. Hanakasla di tamet at peso at talagang nga celebraran tayo ng 31 November 1 lang los ti makikita mga panang celebrar ng dito the whole month nor arigam iso nga awan agpais unay iti mapan iti sementeryo ngam DJ festivities iti makunang Halloween party kel dijay kas lalang ikumparar ko nga kas lalang Christmas ti pinangi celebrar da dito okay. So ti business sector sir, ada kadi dito Halloween sale or ano man nya pakuluda during Halloween? Ay ada apo I think inaramat kay dinika sa data siguro kapampananutan ti America data at anawan ti pakulo binulan say
Father's Day, Mother's Day, Labor Day, Independence Day, Halloween party, Christmas, New Year. Awan mako na nga kasta sa isel handa unay isut pa nang i-promote ang batigi pa pinang engganyo da iti tattao nga gasto. Oh, okay. So nga adda han namalmal pas ti okasyon ito'y American or Arigam. Ti panakita lang arukot ita Pilipinas. May sarang ti halos i-prepararan tayo no September nga at December kadete Christmas aya ito kalabinulan. Okay. Di ka talagang agmove ti businesses iti kasto yung celebration na Apo Afaga. When ado nga kwarta ti rumwar iti paket katao. At ngumti kang kanayong kumad nga ubrano to ito nung igat palubos sa Apo baka mabalimpay madamdamaya. Digiti Halloween, digiti Halloween themed chocolates iti Pennsylvania. Digiti Hershey chocolates in kami no ko agala at i-sale damot no ko natin alpas ti makuha nga treat of treat. Hopefully adadan tumaala. So no no makapagbakasyon to man ang katisyon to ipasarabo Okay. So what about iti beneg ti relihiyon na kasla kadimet dito nga ijay kabigatan na adamisa kadagiti simbaan. What about ito, sir? Detihan unay kasta hamin unay mabalik na dito. Han na unay i-kasta iti makuna nga i-relate iti religion. At dapat may alukar kiti nga schedule ng handa kasla dita kung Pilipinas nga ti agumbras tayo, agpaluwalo tayo, intayo yan kasimbaan mangikarat kita. So nga sabsabali tayo. Noon basit religious wise di pa nang celebrar tayo dito makuna na All Saints Day and All Souls Day. Okay. Aware kayo ka dito Brooklyn, New York nga no naganti natay tinaipan ni J Lapida ada nga kano digiti anon sa dita nga nangipanday J Brooklyn kaditi parang recipe nga spritz cookies deti ka di talaga nga akma nga makang kaslamit ka dati dito patupat baduya linapet yung spritz cookies 1 cup butter or margarine 3/4 cup sugar 1 teaspoon vanilla kung kuna na ada kakasjay or dito man ti kasta dito man ti unay pay na awarean at umuna adda iti Almira, New York which is more an upstate New York dito sa awan makuna nga awan unim nadlaw kung kultura da nga uno practices da nga may inaakiti dati nakasalebral ng 30 akan nag-duty nagawid at 31 ng hospital may actually adda makuna nga free whole day breakfast, lunch, and dinner at the same time staff get ag Halloween costume da even the nurses Japunay nang gantay dito nga makuna nga i-practice da J Brooklyn na po Robert. Okay sir. Sir, what about ditoy? Ada pagtaingam ditoy. So ada ka dito pinaaramid mo met dito talaga nga customary tayo or tradisyon tayo nga agatang or talaga nga sursurute mo dito sa damagom kanya ka po Robert kaya talaga mamati at kita pa respetar ko na digiti pamati tayo. Tay kunakon madamak makisarsarita itatay diti kaana kami nga nagpa-order mi digiti baduya kada ginabat kada pinais kaya kat medyo awan pa kano tay simangkot nga in-order mi kat medyo madalagan kami sumatipag kini kabagis ko din itatangi saan kalata tay katunan ninyugan ng kunak at anapay nga rod nung rod kas pagpagkarigan na sumangkot in order medyo dagang ti mararya na po Robert taon na yung rasa okay iso nga uri adakam dito apo kasla kanyak ahead of time last week nag-order ako hindi may iyatang
I'm deeply religious and I respect the gay old practices tayo. Okay. Sir, thank you very much. Itintad mo nga gundaway nga makainuman da ka. Iti deti nga aldaw, iti programa tayo damdamag ni Berto, manibot ti ENR online. Malaksin na dati kahit mo kablaawan, nya kakabagyang, kapamilya, gagayem diti Pilipinas. Iti deti gundaway. Go ahead, sir. Go ahead. At ang manan na po, Robert, pinang-interview kanya online ay kahit kuman nga payawan ng kablaawan ni kiti kabagyan, karuwa, kagayom tayo ita, bakang kay kurukor, bakara, di kiti kayo yan, tito bakara kan kay ilukan niya. Di kung may sa akmat nga nagduybuya, dati pamilya, may di kiti paspasama kita, dakil sa nga pasamak man dito, yung semana ar-arya itata. Isto nga alat, kung happy Halloween to all of you there, po nga kailya dito ilukan niya. Okay, maraming salamat, Mr. Henry Afaga. Manibada po ijay Pennsylvania. Padaanan nyo, gagayim keng kaabsat. Kasano nga nairugi, timakungko na nga fiesta digiti minatay, weno todos los santos or undas iti pagilyantay Pilipinas. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga panagtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kay ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Awara na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa, pabigsahin ta di naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yan, nagkiti ko na tayo nga, letter tatlo nga B nga ko na tayo yan. Blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ay ket mapigilan tayo, dikiti saksakit nga dengue. Tandami, dikiti makakagat nila mo nga, mabaling nga dadingi kadakwada ng napigsada nagurigor damit nga makarik natin madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Okay, pagyamanan tayo kaya po di TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babayang kin Honorable Telvin Tapawan, kaming ti Sangguniang Bayan, iti Ili ti Marcus. Thank you very much kay ni Ma'am Erlinda Ferminhood, ti Barangay Naglikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, manipod ti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, manipod Wayanay, Hawaii. Ngayon nakabakasyon tatapo dito probinsya tayong Ilocos Norte. Welcome home, Mr. Onofre Durupan. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr.
Dr. Alan Thailand ti St. Camillus de Lelis Hospital di barangay number 121 Zacarias Flores Street, Lawag City. Ti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan na po iti Balintawak Street, Lawag City, babangkin ni Engineer Neil Jose. Dire ketyo apong ipatulod, ipawit ka dire kakabagyan, kapamilyayo di Manila, ejay siyudad ti Baguio, kastapa iti probinsya ti Isabela, ken Cagayan, mapanin ni pawit di kita, iti Pugad Lawin North Courier Service, Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap, kan ni Mrs. Mili Espiritu Agtarap, iti Babitsaway, kaya ni Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Okay, 30 ket 3 na minuto sa po tinapalabas kalpasante oras tayo ng alas 12. Sa dinno apo, wano kasano nga ng rugi, ti selebrasyon, ti piyesta digiti minatay, dito pagilyantay nga Pilipinas, dito undas, wano piyesta digiti minatay. Ti undas, when fiesta dito minatay, apo, dito pagilyante Pilipinas, segon ka dito eksperto, dito nga balikas, ket naggapo iti balikas nga Espanyol, na adaw iti onras punevres. Onras punevres, gigigim kapsat. Di ba dito yun lagi pente apo di manta, may makabulan, makatawin, or anya man apo agumras ko na tayo, diya kamo iso detoy, panagatang. But the onras punevres, kahit nangasawin na po it English, ket funeral honors, gagayem kaya kamsat. Kadagisab sa bali nga probinsya nga Tagalog, nagbalina na balikas kadakwada iti detoy ti onras wenno ondras. Kada tayo met umras ngem no umras no kunam ket iti panagatang para kadigitay pimusay kasla kumadi kunak sumyam, bumulan, tumawen. Yun yung mga pagka adda natay adda ti pimusay nga kapamilya tayo. Ti pananglagip iti si bubukel nga lubong gagayem kay kamsat ket addaan iti nakaat-atidog nga pakasaritaan. No apay nga malagip wenno maikanti aldaw dagiti nalpase na po nga pimusay nga kabagyan or kapamilya tayo. Idi may kasangapulo nga siglo gagayem kay kamsat base apo kadito expert ti Todos los Santos ket celebraran wenno lagipen dagiti tao May 13th may kasangapulo ket 3 aldaw iti Mayo. Ngem gapo iti nagbalin nga mando wenno mandar ni Pope Gregory III. Pope Gregory III gagayem kay kabsat nayakar detoy iti Nobyembre 1 tapno geddan iti makungkuna nga samhain kaluluwa ng mga namayapa. Ayun Tagalog ti binang na diday samhain tsaka mo ti kayat na sa ti samhain may isa nga fiesta gagayem ken kabsat para iti biyang dagiti pagano no sa dinno nga mamatida nya agsubli ti lubong ti lubong ti kararwa dagiti nalpasen nga pimusay. Uy, nakakatakot gagayem kamsat baka isong ada multo adal-alyang ako natayo gagayem ken kamsat gapo iti samhain nga deti ket celebraran dagiti pagano fagans gagayem kamsat gapo iti pamatida nga ti kararwa ti nalpasen natatay ket agsubli ditoy lubong gagayem ken kamsat. Di ba yung reincarnation di kararwa mapan iti sabali maybe agbali na po nga ayop or anyaman gagayem ken kamsat or tao met laeng idi met agtugaw ni Pope Gregory IV ti Todos los Santos ket dayatidog irinterong inyatidog ti sibubukel nga simbaang Katolika aldaw detoy dagiti Kristiyano Katoliko nga dagitoy ket maimbitaran lagipen ikararagan dagiti kakabagyanda nga pimusayen. Yun yung na po dito na in-interview nga papadi adabi ka dito papagayam ko nga papadi gagayim kayong kaabsat nga kunada haan niya maikanatad apo nga ti lugo or sinyales ti fiesta digiti minatay
ket deti ag-make up ka deti kasla ka la marunrunoten, kasla ka la rurog, agarwat kay tinakabutbuteng parang witch, parang naaagnas gagiyim kamsat or anya man na po nga diti kagamitan para iti panakaiman sayag ti minatay. Di ba yun yung ano, even yung treat or trick gagiyim kay kamsat agbado ka kadagidya, agarwat ka kadagidya, gagiyim kamsat. Saan apo nga umisukan no nga paningipakita iti pananglagip tayo kadagiti nalpasen nga pimusay nga kakabagyan or kadara kapamilya tayo. No diket ti kang runaan nya gagem ti Todos los Santos base kadagiti papadi gagayem kakabsat isu iti panangikararag tayo nga maaddaandan iti natal na nga panaginana aginanadan iti sidong ti Dios aginanadan iti yang ti langit gagayem kay kabsat or pagarian ti Dios gagayem digitoy hangget di nga kasjay apo di ba nakadado ti mapaspasamak gapoy dili kasla di pasamak di South Korea gagayem kay kabsat kita nyo ni Pope Gregory dagtugaw kas Santo Papa ti Todos los Santos ket medyo na-extend it intero nga lubong naiwaras it intero nga lubong nga daytoy nga aldaw ket para kadagiti Kristiyano Katoliko nga maimbitaran tapnon ti kasta lagipen ikararaganda dayri kakabagyanda apo nga napanen iti sabali nga biag. Ayun yung tot dagayem kabsat or anag ken bugas nga kuna tayo. Gaput influensya ti Katoliko kadagiti Kastila laglagipen met digiti Pilipino ti Todos los Santos when All Saints Day nga kasla digiti natay nga inaunangim kada tayo digiti apu tayo ket nadoktrinaan da iti Santa Iglesia Katolika Romana nga digiti natay nga kakabagyan when ipatpatigtay ti biag ket kararagan da tapnon ti kasta maikat da apo maalaw da iti purgatorio ket mapanda iti langit gagiyem ken kamsat ket tarawidwidan ti Dios tibiyang ti kararwa digitoy nga napanen iti sabali nga biag. Ew na maikararagan na ori gayam adda ka di purgatorio gagayem kay kabsat babaen iti panangikararag tayo nga si bibiyag ka diri pimusay maalaw tayo digitoy nga kararwa nga agtutuo iti purgatorio babaen iti panangikararag ket mapanda makipagnaed iti langit ket isuda tarawidwidan ti man nakabali na Dios. Yung mga ganon di si apo ti rumrumar no kasano nga nang rugiti Todos los Santos. Nupay kasta madlaw yu kadi nga no kasta nga maselebraran ti fiesta di minatay uno diti babuli kasta yu nga ondas gigiyem kamsata ket agkarkararag tay nga mismo nga kadigitay agkarkararag tayo kadigitay kakabagyan tayo ken kasla kasarsarita tay idawen nueng gayam po adati kasjay uri no mapangkalaji kampusan to ket ne adda kami umaykan kinakausap kasarsarita tayo apo ida gagiyem ken kamsat manipod apo detoy iti natawid tayo nga kaugalyan wenno imunan nga kultura digiti Pilipino nga mas na tataengan ngem datayo iti wenno mas na tataengan kay iti Katolismo mamati tayo nga digiti kararwa no pay pimusay dan ket addada pay laeng nga pong agpasya-pasyar aglalo kano iti ayan digiti karayan taaw gagiyem ken kamsata gaputa datayo ket kaslati ati kultur maritime culture nga kuna tayo nga dagiti kararwa digiti nalpasen na pimusay ket maibilbilang dang estatwa estatwa isuda nga kas ninuno gagiyem kamsat tapnon isuda ket maisagutan iti panangikarkararag gagayem ken kamsat adda ti pamati gagayem nga ti panakisarsarita kadigiti anito no dating Ilocano anito gagayem ken kamsat ket si bibiyagda babaen iti babaylan kuno da ken Katalunyan siguro dito gagayem ken kamsat ngemamunyo kadi nga ti November 1st when All Saints Day
para dati ket maipaay nga kas panang dayaw kadigitay pimusayen nga kakabagyan. O yun, ha? So ado digiti amuyo, ado digiti ado digiti in interview ko may panggibili dito ha? At ti November 1st nga All Saints Day ket maipaay gagiyem kay kabsat kas panang dayaw, panang ipaay ti honor dayaw kadagiti nalpasen nga pimusay gagiyem kay kabsat nga sa santo gagiyem so ano tingami panang ipapantayo kasla santumet din digitoy pimusay gaputa nakipagnaed na ni Apoy G Langit gagiyem kay kabsat so isuda maikarkararagan okay di November 1 All Saints Day idinto nga ti November 2 nga All Souls Day dahiti apo ti pamati dagiti Kristiyano nga intay ikararagan dagiti pimusay nga ipatpategte ti biag tapnon ti kasta mapakawan ti kas nagbalin nga basbasulda ket alisto ti entrada ijay langit gagayem ken kaamsat so tatta is All Saints Day All Saints Day gagayem ken kaamsat so kada tayo nga Kristiyano, ang tingamin na mapaspasamak, yung All Saints Day, kasi kada kami dapo dito ilawag, south of the river. Da kami dito'y, mapang kami ijay sementeryo, agatang, agpalwalo, gagihim kabsat, agpamusiko, dami namin, nga marami ijay. Yun kasi, yung November 1st na All Saints Day, aldaw digiti sa Santo, yun yung bisperas ng All Souls Day, di bisperas. 'Di ba may mga selebrasyon bisperas gagayem ken kamsat gabutan November 2 ti All Souls Day wenno aldaw digiti kararwa gagayem kam sabali ngamin ti aldaw digiti sa santo sabali met ti aldaw digiti kararwa gagayem ken kamsat nga daytoy ket pamati nga duduugan ni pamati digiti Kristiyano nga nasken nga daytang aldaw ti Nobyembre 2 kararagan tayo apo digiti pimusayen ipatpategte ti biag ti kasta ket pakawanen ti Dios digiti naaramidan da gagayem ken kamsat ket mayalisto apo iti entrada wenno yuulida sa dilangit. Di ba pagka misa ada diti parte di misa nga ikarkararagan tayo digiti nabayagin nga pimusay nyamang namnama nga makapanda iti pagarian ti Dios ikarkararagan tayo ni obispo ikarkararagan tayo ni Santo Papa digiti amin na papadi gagihim kay kapsa di ba yung ganon na so nga datay no kwa aldaw ti papatay tumawen bumulan ni pimusay mangipangkat ti misa malaksid ka dati adapay siyam nga misa gagayim kay kabsat di pagtengan dayjay pimusay kakabsat ken gagayim iso nga para kanya gusto digiti kwati papadi nga saan apo nga diti paningipakita iti ladawan ti alalya iti make upam tabagim nga kasla parwarim nga dita rupam ket maagnasen diti group sakan agarwat ket ti nakabutbuteng nga arwat gagayim ka amsat pagbalinem nga kasla witch dita langam wenno kasla alalya saan nga isu apo ti kalikagom ti pannakalagip ti fiesta digiti kararwa wenno fiesta digiti minatay gaputa ti kang runaan nagagim na isu apo ti panangikararag tay kadakwa datapnon ti kasta mapandan aginana wenno natalingen nga na panaginana so nga di bagbaga nga agayam awa na si bibiyag pela dito yung maururam ti kararwanang kung kunada no ka di ba digiti adda ba nagbasulan na wenno adda ka gurgura na patsim ni deta satanas kung kunada saan po gayam uri pimusay ken di ka pamilya tayo ipatpategte ti biag mabalin nga maaon payla ing purgatorio babaen tinapasne ka panangikarkararag tapnon ti kasta mapakawan ti basol na babaen iti namarswa ket mapan makipaginana maikanti na nga natalingen ngen irisidong tinamarswa ket tibiyang tinamarswa isu ti mangkadwa wenno mangkita ken kuana ijay langit yan yung di apo ti anag deti naisura tapo no kasano nga nang rugi ti undas
wenno fiesta digiti minatay dito ipagilyan tayo nga Pilipinas. So no ano kayo, duda kayo, damagin nyo apo kadigiti apo padi, especially ti Romano Katoliko tayo suda nga diti nang nangiwaras, iti dating panagselebrar para di fiesta digiti minatay. Di ba yung mga other sa bali nga sekta ti relihiyon awang kadakwada ti fiesta ti minatay, no natayen awanen, saanen nga nasken nga lagipen adakas di nga pamati apo diri sa bali nga relihiyon. Bat kada tayo nga Romano Katoliko gagiyem kay kamsat napateg digitay pimmusay kada tayo. No at datay ijay tantanem da ket no mabaling ket very very polite, nakasingsingpet tayo gagiyem kay kabsat. Siguro adati adati epekto na dijay malagip mo apo or agari ken ka dijay lagip ni pimmusay nga kabagyam ken agari pay nila dingit gaput awanen iti sidong mo. Di napatigken ka asawam, anak mo, amam, inam, or sinuman, and even friends. Gigiyim kay kamsat nga pimmusay. So nga, daduman, dati iji tanem, dati iji daket nakaululi. Kakaiba di ba? Padasin nyo, di ba? Kakaiba. Gaghiyim kamsat DJ Rick nang agar-ari ing kano adda ka ije tanem. So kas aputi na imula siguro nga kapanunutan wenno panangipapantayo iti biyang digiti minatay gagiyem kay kamsat. At dito iket ko na uray kano na managbasol, uray adde suna di purgatorio. Babaen ti panangikarkararag tayo nga si bibiyag nga kabagyan naket mabalin nga maaon, maalaw iti agburburek nga asupre nga kunada po. Tapnon ti kasta umulit sa dilangit ket makipagnaed iti apo gagayem ken kamsat. So yan po yung DJ apo DJ Rimwar no kasano nga nang rugiti undas wenno fiesta digiti minatay ken anya ti kayata sa wenti fiesta digiti minatay kang rodaan na apo ti Nobyembre 2. Isudeta ti aldaw nga ipaay tayo apo kadigiti pimmusayan niya ipatpatigte ti biag tapnon ti kasta ikararagan tayo da ket may ipaay kadakwata ti natalingen ngen apa naginana. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. Wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR pero sinig ti mga bridge nalaka ngilas magdatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu kay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
na nga ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, dapat na batbati, 7 minutos kasama ng oras tayong alauna, gagayim kayong kamsat. Pagsasalitan tayo apo dito, nagbalin nga reaksyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kinuntra apo ti Presidente, ti rekomendasyon ti National Disaster Risk Reduction and Management Council, NDRRMC, nga may deklara ti Mesa nga tawen, nga State of National Calamity tintero pagilian, gapo iti kadakkel ti paset ti Pilipinas, nga naapektaran iti bagyo aglalo kini bagyo paeng. Inaramid ti biyang ti Presidente dito nga rakurak na iti numan keng kwa na di media, kalpasan niya dito ket imatindarabo iti may isang situation briefing, siknan iti digiti perdisyon iti bagyo kuna ni Marcos, nga iti pa nagkita na saan nakasapulan niya may deklara ti State of National Calamity, base pa ilaing nga po iti naaramid na konsultasyon na iti biyang ti Department of Environment and Natural Resources, DENR. Base iti nagbali na po nga takwat ti Presidente, iti panakinuman na ti DNR, hindi saan met apo nga nalawa unay kano tinaapektaran na nupay highly localized gagiyim ken na kabsat. Medyo atidog namin dito 1 year po. Sa bagay na ano tayo na edi para matake apo ti pandemya gagiyim ken kabsat. Partikular po nga binigbig wenno into do ni Marcos ti sobra nga panakaapektar ti East Coast, ti Quezon, Cavite, Maguindanao. Edi sabsabali nga lugar nga kas ti Visayas, Region 1 and 2, saan kanumet nga akma ti panakideklara iti national calamity. 1 year po gagayim keng kamsat. Ti kayat ti NDRRMC nga saan nga pabor ni Presidente Ferdinand Marcos gagayim ken kamsat. Anang amin digiti dati ti state of emergency, state of calamity gagayim keng kamsat. Price freeze po digite siyempre pagka na-deklara ti kasjayen amin nga local government units under state of national calamity, mausarda na po diti calamity fund. At ikaw dyan niya nagideklara po ti state of calamity kit I think Muntinlupa City gagayim kay kamsat digiti pakabeneficyaran tayo no maideklara po ti kalamidad iti lugar tayo, local man or national calamity gagayim keng kamsat. No mga malagipyo ti kadto na kita tayo SSS, GSIS, open ti calamity loan, gagayim kamsat, calamity fund ti local government units mabalindang usaren ti 5% calamity fund, manipod po ti IRA share gagayim. Nga maddakang runaan apo nga nilaon ti panakaideklara ti state of calamity nga deti ket rumbeng nga patungpal iti maysa nga lugar gagayem ken kamsat. In palagip apo ti Department of Trade and Industry gagayem kamsat DTI gagayem kamsat nga insigida automatic ti price freeze no may deklara apo ti state of calamity. Digiti makangrunaan nga masapul nga agistidi
Agtali na DJ presyo, gagayim kay kabsat. Price freeze, kunana, awan adjustment, gagayim kay kabsat. Awan hike, gagayim kabsat. Dito apo, dito price freeze ka dito. Basic necessities. No basic necessities nung kunang prime commodities dito kang runaan ngin aldaw nga kasapulon tayo. Dito ikat may paaya po para itipan na katulong di kitay tao nga naapektaran kada kitay lugar nakaideklararan ti state of calamity kas ko nakaudyan nga nabasa ka Phuket ka Muntinlupa City nin peteng ni DTI Secretary Fred Pascual nga nakamonitor da iti ay habang uri aday di Belgium iti naiget mga naiget ti panang tututok na iti pan nakaipatungpal ti price freeze gayem kakabsat kadwa na po ti Office of the Civil Defense kadigitay lugar nga nakaideklararan ti state of calamity gayem kabsat. So awan pa naggunay ti presyo kaditi prime commodities. I think even petroleum products kalaman ditoy gagayim kamsat ti pananglagip ko no husto ti panakalagip ko nagbalaga po ni Pascual gagayim kamsat kadagitay establishmento nga mapaniknikan da po nga mang salungasi nga po iti makungko nga price no adda tayo iti state of calamity gagayem kamsat nga posible nga mapilaan dito iti administrative cases when no mapagmultada babaen iti DTI. Base abo di Price Act di business establishment nga matakwatan nga agba salungasing iti price freeze kaya daan dito iti maikanatad nga panakadusa panakaibalod manipod ti makatawen aging ganat sa nga pulong atawen when numulta manipod 5,000 pesos aging ganat bay sa milyon na pesos isung adadwa nga dusa digitoy at depende iti diskresyon ti korte. Kino na ti Department of Agriculture nga di babaen ti presyo iti bagas kastamit in mais, cooking oil, fresh dried ken kastapay marine products, fresh eggs, fresh pork, beef, and poultry meats, fresh milk, fresh vegetable, root crops, sugar, fresh fruits, ken sabsabalipay. Idin to nga ti Department of Health, nga dito yung metapot imang monitor ti presyo di kang runaan nga agas, when no makunang essential, gagiyim kamsat, masapul metapong agtalined ti agas, gagiyim keng kamsat, presyo ti agas. So, nagito yung apo dapat amu tayo, tano adda tayo ide naideklara ti state of calamity dito lugar tayo gaputa da tayo ket nalayos nagregaay di bantay han tayo makapagna nagbagyo ti kastaunay naperper di kiti ano tayo basta met ta maibaga nga state of calamity gagihim kay kabsat ni local government unit mabalin na nga usaron 5% development fund na gagihim kay kabsat 5% calamity fund na gagihim sana po dito ti kang runaan, idadak pala ti radyo, dito ti kang runaan na po nga ipalpalagip ko, gigiyim keng kabsat. Amuyo, no kastoy nga tiyempo, kasla ko ba, nagbagyo din naman nagsasaruno, mangrugi tayo apo iti talo, 4 nga bagyo, gigiyim keng kabsat, karding, maymay, neneng, gigiyim keng kabsat, naideklara ko makas pagarigan, ti state of calamity, di ba nagdeklara tayo met dito Ilocos Norte, di po, gabigatan na, panaka-ideklara na, ngumato ti presyo di kiti magatgatang, especially prime commodities. Apay, agbaba ti supply, gagiyim kamsat na nga to ti demand. Even root crops, even agricultural products, apay, ada ko agbungbunga nga utong mo, nagsasarunot tudo apo, numanong aldaw, sana agsabong, awang bunga na, gagiyim kay kamsat. Sunod naman nating mo man, ingatom ti kayat mo, gaputa basit tinaalam. Saan? Gaputa, addakan iti babaen ti state of calamity, gagiyim kamsat, inaprobaranin ni Sangguniang Palalawigan, inaprobaranin ni National Disaster Risk Reduction and Management Council, gagiyim kay kamsat, di pa nangyaka ideklara na babaen iti pagpandayan linteg, automatic, nga kaslat ibagbagan ni DTI Secretary Fred Pascual gagiyim kay kamsat di ba in palagip ti Department of Trade and Industry nga insigida iti panagari ti price freeze kadagitay basic necessities when no prime commodities kadagitay lugar when no paset ti pagilyan nga naideklaran ti state of calamity yan yung digiti linteg gagiyim kamsat duma
nga makita na nga rod lang yan ni anan makita da lang nga rod nga kasta unay ti panagrigrigat mo naanod di kiti taraken mo adda pempem mo nga pagay adda pempem mo nga bagas na nabasbasa pakairaman arwat narpuog ti balay mo awan pulos na anom into no makita da nga agbabat ti supply gapo ka dagiti nga calamities apo gundawayan da apo ipangato dat presyo into no na ideklara ni state of calamity kas diha nagtalda ti panangingato da nga dalawa gapo nga panangidadanes iti tao wenno parswa digiti kakastoy ken saan na mayalubog apo iti linteg nga kas ipalpalagip ita ti Department of Trade and Industry. Okay? Awanin na po tinabati pa yung oras tayo ti dating aldaw para ti programa ti damdamag ni Berto. Dede po ti pagayam ni Robert Berto de la Cruz. Kinadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinay nga aldaw ti Martes tayo amin na sangapada. Sa apaya po ti pa nagkararag ag kay sa tayo nagkararag para iti kararwa di tinalpasen menupimusayen nga ipatpatig tayo iti biag. Agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugog tayo alumar. Idintero maginan ken unay di balas utaw. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko. Ti husto ak kalikagong tayo. Agit may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko at dumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto. Babay tinapalaba sa mga siya. Hindi sa nakaibinggat sa balik ikan panaka Edi sa bali pa agundaway, kablawan da kayo, itinagasat niya malem, ti Martes tayo amin na sapada, Nobyembre 1, piyesta po digiti sa Santos, ito nubigat piyesta digiti Minatay. Dahil iti bagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin, tapno idanon mi ti sa bali man na naparang ti programa, Tinapalabas. Edideti nga malem, ituloy tayong ibasa deti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ti maysa nga pagayam nga nagpainagan muding. Ngem kasangwanan yan ti ibasa when ituloy ti panakaibasa ti surat ni muding agyaman tayo kariti sung mga ganad. Thank you very much iti TMT Construction Company ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lubag City. Babayan kini Honorable Telwin Tapawan. Ti kaming ti sanggol niyang bayan ni Marcos Ilocos Norte. Agyaman tayo pa ni Ma'am Erlinda Ferminhood, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much kani Mr. Loreto Tamayo, manipod Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Nga data dito probinsya tayong Ilocos Norte, particular iti Marcos, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kani Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you tayo kini Dr. Alan Taylan, di St. Camillus de Lelis General Hospital, di Barangay Ueno number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City.
Thank you very much king ka kada Mr. Ju Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ken kastabay ken ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga panagtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan ni lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yan nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men. Blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsadan naggurigor, andamit nga makarik natin madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pammalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kada kiti kaimportansyaan nga fluids when no necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti tara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo ano digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat
ta haan nagpapada ti bagit tayo ngam no agdonar tayo di direct. It's also a way of having us health check-up. Makunan to tayo doktor nga dagito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Napalalo aragsak ko, Manong Robert. Iri na ibaga di kiti agina nga amok. Aglalo ti babae nga boss, nga kinkukwa iti pagpapaayag. Kasta unay nga ragsak ko jak ni namnama. Nga daytoyen ti gundaway nga makasubli aki ti pagadalan. Tinabayag nga arapaap ko. Tinagsakitan tinakim ko kadi tinaganak kanya. Gaputa di da kinikkan ti gundaway tapnon ti kasta, may tuloy ko ti panagadal ko. Nupay isudan niya mismo ti mangpili ti kurso akayat da nga adale. Saan ako na nagreklamo? Kay sungarod ti kalikagum da. Kani paay da nga libre ti panagadal, Manong Robert. Dagiti tao nga nakapulapul ko isudan ti mangipaay, iti responsibilidad. Nga rumbeng kuma nga aramiden para kanyak, dagiti naganak. Kanyak kabsat. Naragsakak nga dimteng iti balaymi. Apag isu idi nga agsangsango da tatang ko kininanang ko, Manong Robert. Awan man idin ti kabsat ko nga ni Manong Mulong gaputa. No kasta nga medyo mumalemen talaga nga sanursurin nan dagiti gagayem na. Ket yawis nan kadakwada ti panaggiinom. Wenno pa nagsasango da nga nakapat nga ti baso wenno botelya. Tatang nanang, maragsaka na kunay. Apay, ingato da ka diti sweldom. Kuna ni nanang, saan? Saan nang tang? Yan yang arot ti pakaragsakam. Kuna ni tatang, pagbasain dak dagiti boss ko. Dagiti pagtrap-trabahwak. Anya, pagbasain da ka. Balikas ti inak, wenno amak, nga medyo nasabrak ti panagsumbat na. Siguraduem nga min kaagbasa. Tamangan ta, ibabain mo idaw. Bakleng. Kuna naman ang kanya. Wentang. Siguraduek nga aramidek amin nakabalinak tapnon saan da nga mapabainan ken jak may babain ka nakwada. Saan niya siya city? Panang paadal da kanya. Anya nga minti, adalem. Inhinyero ka di, wenno anya. Kinuna namanen. Ti adalekit mayan nato piti trabaho ka nakwada. Ti panagiprepara ka di kiti makan. Culinary arts. Ti kayat nasa wen. Ha, kusinero! Saan niya kusinero tang? Saan niya basta kusinero nga? Agkiwar iti karne taunik ta silyasi wano kaldero. Modelo di kiti paglutuan. Ken, adu nga klase ti putahe ti may suro ka na kami. Amo ko niya ti kayat sa wen deta nga kurso. Saan ako niya nagpili ti kurso gabata? Ipaay damit nga libre kas regalo kanya. Kinunak nga medyo maasot ti pungtot ko ngem saan ko nga ipadlaw ka dagiti naganak kanya. Aglalo ken ni tatang Manong Robert. Makamuka. No kabali na makit di mapangka. Hangim te kunakon. Saan ka nga mga aramid ti pakaibabay inam wenno saan nga pakapagustuan dagiti kunam nga mangpabasa ken ka. Inulit ko nga medyo natangken ti buses ko kit kinunak. Wen tatang. Ure saan mo nga ibaga kanyak deta. Aramidek.
Adda nagsaadan ti nakababain kadagiti tao nga mangpaadal kanya. Iso nga siya kita grukbab ka nagdayaw ka nagbainak kadakwada. Ket tungpalig iti amin na kabalinak ti kalikagom da. Kabigatan na Manong Robert nasapa kidi nga mangururnos kadagiti lako kiti basit at tiyanggik. Wen manong, nakapaarami dakbet laengen ti naisarubing-bing iti balayme nga istor ko. Nga pinanaganak deto iti muding sari-sari store. Ol urnosik digiti lako ken kukwentaek ti naglakwan ni nanang idi kalman. Idi ag kiriring ti cellphone ko. Ti bus ko. Ti babae nga amok. Hello ma'am, good morning. Apay ka di ma'am, nakatawag kayo man. Makasubli ka di ditoy. Saludsud na. Uwen ma'am, makaumayak ngem iplaster ko la basit di lakok ka di basit nga sari-sari store ko. Ta umayak ton. Sige hanggamit kiti nga pagdardarasin ngem umay ka dito tadda pagsaritaan ta Kinunana, uwen ma'am, iplaster ko lang ken agdigusak sakto umayen. Kinunak. Sige, bye. Naudi nga balikas ti amok, Manong Robert. Irikaadda kiti balay ti amok Manong Robert. Nagsarita kami nga rod. Muding nagsapsapul kami kani ti anak ko iti eskwela nga mabalin nga serkam wenno pagadalam ngem awan. Ada offer day ti test da ngem 1 week 2 weeks metlaeng training. Nag-research kami iti internet. Ada eskwela nga mangyup-offer iti 2 years nga professional culinary arts. Pagbiyan na di nga eskwela, asideg iti kondominium ti anak ko. Awan met agiyan iti kondo na. Mabalin niya Jay ka agnaed, ken Jay kamiten nga agrubwat nga mapan iti pagadalan nga nakita mi. Kondominium, ma'am? Wen, aping kas lamas daw ka. Angem, may sakay ti kundo. Masapul nga labaam ti arwatem, masapul nga lutwem ti kanem, dalusam ti pagyanam. Sakan to pumanaw. Ken, masapul nga sumurot ka ti alagaden iti kundo. Ay, jak pa'y napadpadasan, ma'am. Jak pa'y amuno, anya ti lang ti makungkunang nga kundo. Ti kondominium ket kasla hotel. Laeng kukwam nga personal. Sa awan ti bellboy, awan ti mas balaksid iti guard nga da iti kadakad sa aran wenno iti baba, so dalaeng iti mga sister ken ka. Mabalin mo nga isirek digiti kayat mo nga isirek ngem adda digiti mapili ken stricto da. Amangan takap-kapan da ka ba lalo nagdadamo ka. Namin di damit kayat nga makastrek digiti managdakdakes. Ma'am, awang ka diti sa bali nga mabalin niya pagyanak. Uy, loko, napiti kayat mo, nagyang kay di kundo ti anak ko. Awang mitlat ti mangususar, di sikan ti agyan. Sige, ma'am, talaga nga damok ti. Mapanit ti lugar kastatin. Agnae di kasta, adumit din di kiti nabasbasak niya. Talaga nga jakpay na padpadasan. Saan mo nga pakadanagan dito ta paitulnog kan to kini Ruda. At no ti kastakit mayam amuna king kano kasano di kiti aramidem. Kompleto ijay diti paglutwam, adati banyom, adati kwartom. Ken nasa siya atin ti kasjay nga pagyanam tapno awan ti mangis isturbo ken ka ket may pasnek mo ti agadat. Duwa nga tawen ti kayat ko nga kursom. Manaymet nga ta detan tapno ti kastakit.
maadal mo ti kayat ko nga ipatungpal mo. Ngamin siyak di anak meta naggraduari di kastangim, nagbasa akti, nagduduma nga pagwarnakan, di kitay babasain, tapno di kasta, masursurok ken, mapaduras ko dito nga negosyo. Sige ma'am, uwen, kinunak kabsat, agar ari tiragsak kanyak, ngemad damit latta iti sa bali nga bangir, ni Danag, Manong Robert. Idi agawid kabsat ko na palalo nga panagarilat ni ragsak. Ngimtay ko na akon, agkibba-kibba ak wenno agdadanagak. Hanyan niya nagsaya at digito nga tao nga sarakak, Diyos ko. Sapay la kumata sa andang agbalbaliw. Ken sapay la kumata, bendisyonan na kaapo tapnon sa andang nga mapaay. Tapnon di kastakit, sa anak nga maibabaing kadakwada. Manmano ti tao nga, talken na tipada na nga tao, aglalo no di nakakaano. Kinunkunak, Manong Robert. Jack na puputan gaputi kasta nga panagdandanag ken panagpanpanunot ko, nga adda akon iti balay mi. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti udelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kasta meten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lakoda, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Jak na puputan niya dako dito nagtipagtengan me. Kasla jak pa'y la makapamati. Aglalo iti enbaga ti amok nga. Ag naedag iti kondominium ti anak na. Nga day di Amerika manong Robert. Napansin weno nadlaw ni nanang nga jak makatal na. Anak ko maya. Itepi nga pagna ka nga pagna. Makaulaw ka pa ikitin. Ay, maragsakan lang nanang. Ay, di pa karagsakam kit awamit gumatang. Awang gumatang iti lakot at iti store. Ay, saan nga deta nanang? Ngem, amuyo ka din wani amanin tinagsaritaan mi iti amok nga babae. Anya, ag naedak kano iti kondominium ken nakakita kada kanon iti pagadalan niya. Pangiser kada kanyak para iti professional culinary arts. Dua nga tawin nga kurso nanang. Agasin nyo deta. Kinunak. Hinagsaya at damit kinkan. Amangan ta, no makaradwar ka, ket di da kantun sweldoan. Ta, iso damit timang paadal ken ka. Ay, saan mit siguro nanang tao met ti kasta nga, saritaan mi nga. Saan dak nga sweldoan. Pagadalin dak ta kayat da nga, makatulong ak nga naimbag kadakwada. Mayat kay man wano mamati kay man wano saan. Bunga dito iti. Panangipasnik ko nga nagtrabaho ka dakwada kenti, panagsingsingpet ko. Saan nga simursurot ka rin padak nga empleyado nga, agouting numalpas ti, panagservice mi iso nga. Naamuan da dito iso nga. Inrekomendanak ti anak na nga, padak ka bading nga ni Roda. Nga siyak ti, pangitalkan wano, tumulong ken ni mami na. Naragsak ako na nanang. Nagsinna ay ti inak. Nga jak maawatan no apay. Kasanunto nga ro din deto istor. Irekipamto ka din. Awan laengin nati. Panintabwak. Amo manak. Malagaanan ako na di. Siyak tinangitalkam ka deto istor ta. Adet ited mo kanya kabinulan. Ibingbingayan na kitimaganan siya. Rekipamto ka din. Ay, saan nanang? Ape ko mga rikipak. Kakaiso na nga, pumimpintas ti mapaglaklakwan ta. Ibatik king kadeta kit sapay ta. Salimet-metan nyo kin salwadan nyo. Bayat ti kaawan ko iti do atawen. Amin niya ganan siya kit kukwam. Laeng proteheram ko mati. Puunan nanang. Amuyumet nga nagbanlugak ko no nagrigatak deta. Uwinanak ko. Aramidik deta. Kasano nga ro din ti panaggatang kadagiti lako. Kitjak metam mo ti. Mapam mo paggatgatangan ken. Digiti derek. Ay, saan mo problema nanang? Kasaritak to ti grocery nga pagalalaak nga. Itawag mo lat takadakwadan wan niya ti awan. Isudan ti umay mangi deliver. Ngamin ket adumet digiti kasta nga. Deliveran da kadagiti tagilako da nga sari-sari store. Tapno saan ka nga marigatan. Nakaisem ni nanang ket igayat nak idi nga arakupen. Wen manong. Igayat nak idi nga arakupen ngem limmikudak gaputa adda ti ornosek. Ngem idi malpas ko nga ornusen ti tagilako. Inasit gannak met laeng ti inak. Agyamanak anak ko. Agyamanak. Napipya ka pa ingam digit idwa kakabsat mo. Ti kabsat mo nga ni Mindakin ni Mulong. Napipya ka pa ita makatulong ka kada kami. Agyamanak anak ko. Kinunana kasla makasangit. Maibuyog ak metidi nga agsangit manong Robert ngem tinipela. Inarakop po ket di met ti inak. Ket di takabsat nga itinaundayan na panawin. Day di man laengen ti damo nga agin narakop kami keninana. Di napupuutan ti panawin manong Robert. Agrubwat kaming kini Roda nga mapaniti Manila. Tapnon di kasta itunog na kiti kondominium.
Special trip kabsat gaputa. Inusar mi ti maysa kadagiti lugan da. Kenadapay driver mi. Anyan nga ragsak ko bayat nga agtartaray ti lugan. Sipud kinataok kabsat. Dahito iti damok nga umadak. Iti makungkuna nga Metro Manila. Manong Robert. When? Damok unay nga matpaddekan tinasao nga lugar. Ngem day tamet ti pagdadanagak amangan tadyak ammo ti papapanak. Agingga nga nagtimek ni Roda. Oh, api nga di ka maununi day. Masapol kit naragsak ka kumamed Weno makaturog ka din. Ay, saan pa'y Roda? Ngem, agpampanunutak ka. Pampanunuti ka manganta. Ti kadagit si Manila kit mayaw-awanak. Nagpagaak ni Roda iti kastaunay. Tsaske ka. Deta kiti pampanunote mong gaga. Masapula nga. Ni sus apo aya. Anat serbinang itulnog ka. Makalawas nga bantayan ka sa jay. Tapdon di kastakit. Ammom ti in and out iti mismo nga kondominium. Ken ammom ti in and out ti Manila. Tumal na ka man. Oy, isarding mo man tagkapeteo. Manerbyusa na ka dito kadwata. Kinunana nga, inya nga ti driver. Madamdama pa in paigi din ti driver ti lugan. Ketadda kami din ni maysa nga, klas nga panganan. Oh, bumakan tagkapeteo. Agkapeteo tapno manayunan ta nervyos mo gaga. Kinunana kanyak Manong Robert. Bayat ti panagkapkapemi dito yung tuloy mi ti saritaan mi. Anya ayat ti pakadanagam. Awan ti pakadanagam. Kayan ti kundo ket asideg iti napili ni mami nga pag-eskwelaam. Mabalin ti aglugan, angem no masapa ka mabalin mo nga pagpagnaen. So, may mayat no magbagna ka pay laeng iti umuna nga al-al daw mo ijay. Tapno ka sa makitam di iti landmarks wenno pagilasinam iti papanam. Ken, amon di kundo, sikat nga kundo di jay saan nga basta-basta. Ken, ano mo sumrek ka sa jay, secured ka. Awanin ti pagdanagam. Kasta aya. Mga asim di naktusigo da pampanawan ha. Di jay umuna nga aldaw ko no may enroll nak. Masapol nga may kadiskwela ta. Or-orayin nak. Loka. Anyakit ti pambarako nga may mangurure nga apay. Kinder? Kinunana nga nakaisem. Nangim, amang tadyak to amunti pagawidak. Anat serbi ta cellphone, inak to urayin kay kundo. Imta, pag-urayin na kadin yung tagit eskwela, loko na to yan. Kinunana, ay ben ay ha, talaga nga, maner-nervyusa na kruda. Diyak mo no. Kas na makababawi ak. Anya tako na makababawi ka, loko? Sikat ti kaunaan nga tao nga inopreseranti ti inakiti kasta sa kunam makababawi ka umay kat ti manta papispisang ka kinunana kanya ay uy nga rod agyaman ako unay kada kayo aglalukin ka. Dimaw nun kami ti parbangon, iti kamanilaan. Anyan niya nagpintas ti kundo, nga pagyanak Manong Robert. Dua ti kwarto na, adda ti kusina, di ti kwarto, ket adaan ti kabugbukuda na comfort room. Adamit pan nakasalas na. Adaan pa iti asosya gaput adda ak iti 18th floor. Ket anyan niya pan nakatamdag mo iti kasla nakabababasit alugan, no adda ka iting hato. Naayayo ak. O anya, magustuhan mitlaing dito eh? Uwen na. Abi ko mga joke magustuhan kit. Biglakit din nga, kundo unit ti pagyanak ininto nga. Kasla, cottage laing ti agpipiknik ti balay mi. Tila masasaom.
O sige, praktisem ti umuli-umulog. Mapangkay di elevator. No di ka makauli dito, tawagan nak na may kalayan iti baba. When? Susapo si kamet, inta nga dua Tay surum no, anya ti pisitek di elevator. Maria Josep ka. O sige, umay kan. Oy dindo, agluto ka ti kanin tayo Mandar na iti driver nga nakauldag iti supa. Manong Robert. Kasi ni Apo Diyos, nayaw-awan ti danag ko. Iti panagulong mi ti kondo unit. Manong Robert. Nadanon ti aldaw nga mapanpan o ipapan mi ti eskwela. Dito yen enroll nak ni Roda para iti 2 atawen nga professional culinary arts. 2 atawen nga adda iti uneg ti Manila. 2 atawen nga agadalak para iti kalikagom digiti amok kabsat ko. Sa anak met nga na narigatan nga nang adaptar ti bagi kadagiti padak nga agadal. Sa nga 18 kami laeng Manong Robert nga naka-enroll iti dati nga kurso. Anyan kabsat. Napalpalalo pa yung restaurant ti kwarto nga pagadalan ni. Addaan ka diti modelo a paglutuan. Dagiti nakasisilap nga shaping dish pakairamanan dagiti kubyertos kaserula ken sabsabalipay. Nagpintas ken nagdalos nga kwarto Manong Robert. Nga dita ti damok launay nga nakakitaan iti kakasta nga pakalutuan dagiti makan. Agarup do alawas ni Roda nga nang bambantay kanyak. No makabisadok meti din. Ngem talaga nga, kinaykayat na tinagpaot iti Manila gaputa. Dandani rin nabiida nga rumwar iti driver. Ken, tawagan na di iti barkada na. E dinto nga siyak ket jak inaspiraran. Kayat ko nga ipasnek ti panagadal ko. Banag nga nang dayawan ni Roda kanyak. Nasayat met ta jak sumursurot. Amangan tay bagana nga gunggundaw aya kita. Dayta tinaglaon iti panunot ko. Adda digiti gundaway nga no sumang petak matmaturog pa laeng di Roda. Iti may sa kadigiti kwarto. E dinto nga ti driver ket maturog iti ruar. Ti may sa kwarto tinaikari nga para kanyak nga isumit ti pagturugap. Inpasnek ko tinagadal Manong Robert. Inaramid ko ti amin nakabalinak tapnon ti kasta alisto nga maawatak. Ti bagbaga da iti mangisuro kada kami, iti day di akurso. Agin mabula na akon iti nasao nga kurso Manong Robert. Dita nga kasla di napuputan ti panagtulid ti panawen. Kanayon metlatta ti panagikomunikar ko ken ni nanang ba usar ti cellphone tapno monitorek ti store. Awan met tinagbali na problema. Iri may isang aldaw nga itatawag ko ken ni nanang. Wenno may isang rabiing nga itatawag ko ken ni nanang. Kasangsangpet ko idi manipo di ti pagadalan. Kumusta kayo nang? Ni tatang kumusta met? Nakaturugin ti amam. Umuno na nga maturog ngim siyakta. Uray ko ti alas 9 engga na tag alas 10 nga panagrikip dito store. E api ngamin nagrabi kayo namang rikip. Dati-dati ket alas 8 irikip tayon. Adumet di kiti aggatang no. Kasta nga rumabrabi. So nga paunae ko na ni tatang mo nga maturog. Ket ni Manong kumusta met? Ay wen gayam nasayat at timawag ka. Adan nasarakan na nga asawain na. Asin no? Deti adda dita daya tayo nga pinanawan ti asawa na. So gaya man nakadita-dita lang ta.
Naddan sa amin din, adda nagkinaawatan dan. Isto nga, kaputa di da kanumit nagkasar, kada di imo na nga asawa na, ikit-kid daw na kinitatang mo nga, agkasar da. Yan niya nga ruti, sungbat yo. Kinagkasar da ang an-anusan na ti maisagana. At kaputa, kayat met ti amam, arami din ti responsibilidad na kingkuana. Ilako na kano dyan wang na. Apay met. Yan yan ti pagtrabaho na dyan talon. Diyan mo kingkuana tayo sumit ti bagbaga na kanya. Diyak met makapagsaan ta, mumet din ti amam. Napihapay ni Manong ta. May sakripisyo ni tatang nga ilako ti. Nuwang na pare ti panagkasar na. Idinto nga idisyak ti agkasapulan para kumay ti panagtuloy kong agadal ket tinali ko ng naklatan. Kinunak nga makalwa akon. Manong Robert iti nanggegak kininanang. Ay, bayamon bayamon ta. Nadismaya nga min ti amam kada manang muminda ken ni manong mga mulong idi sudat ti agadal. Nagsikog ni manang muminda. Sa ni mulong di met mapanagbasbasa, di met sumsumre iti eskwela. So nga idisikan, nagdupor keng kanti, pan nakadismaya na. So nga, pasensya mo na nako. Urita, agad-adal kamit ten. Wen na agad-adal akon. Ngem, ti pa nagpaadal ket responsibilidad di kiti naganak. Sa angket di nga responsibilidad ti tao nga di mo kakaano. Kasangwanan nga ituloy tayo ang ibasa dari surat ni Buding. Pagyamanan tayo ti TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan North Lawag City. Babayan ka ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Sangguniang Bayan, ti Eli ti Marcos. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Erlinda Ferminhood, ti Barangay 16, o no Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Mr. Loreto Tamayo, manipod iti Waipahu, Hawaii. Thank you very much kay ni Mr. Onopre Durupan, manipod Wayanay, Hawaii, nga adaytay ti Ili ti Marcos. Kastapay kini Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camilos Dilelis General Hospital, iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo di Pugad Lawin North Courier Service, nga masarakan ti Balintawak Street, ti Sudad ti Lawag, babayin ni Engineer Neil Jose. Diri kayo ito apong ipatulod, when ipawit ka dito kabagyan nyo, kapamilyayo nga di Manila, di Siyudad ti Baguio, ti probinsya ti Cagayan, kayong kastamit ten Isabela, mabalin nyo dikitan nga mapanipawit, iti Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap, then Mrs. Millie Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Pagyamanan tayo pa ni Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputa na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di dagserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan di Barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuwakin namat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi nga paragtutudo agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan manipod iti St. Camillus Dilelis Hospital diti Siyudad ti Lawag.
No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnat tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsadan naggurigor andamit nga makarik natin madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Natulag garud ti kasar da manong mulong. Ken ti asawaen na nga karuba mimetlaeng Manong Robert. Dua nga aldaw kasangwanan ti kasar. Nakaawidak bem nagpakadaak iti biyang dagiti amok nga mang pagpabasa kanya. Naimbagi dita bakasyon gapu ta piyesta opisyal ti aldaw ti Biyernes. Dinto nga ti sumaruno ket aldaw ti Sabado aging ti Domingo. Ngamin sapsapak ti nagbakasyon wenno nagawid. Nakitinulong ak pare ti preparasyon ti kasar ti kabsat ko nga ni Manong Mulong. Nagyaman na kiti busko gaputa. Ented na tinalaka nga serbisyo para ti catering service na. Ken ti pagayam ko nga anak na nga ni Roda. Narkusan na ti simbaan ken kastamet ten ti arubayan ti pagtaenganda nga isu ti nakaaramidan ti resepsyon wenno nagpapanganan. Anyan ngayaw aman datatang keninanang pakiramanan ti kabsat ko nga ni Manong Mulong. Dagiti sabsabali nga nagatang kabsat naka-discount kami kadagiti groceries ken sabsabali pay. Basit laeng ti kasla ginasto dagiti naganak kanyak malaksid iti panangyarwat da iti asawaen ni Manong. Gapo ta simple met laeng nga kalaysa. Awanen digiti abay. Nadiket minisaan latedan ti Apo Padi no pay nadekorasyonan iti simple ti simbaan pagayam ko. Malpas ti kalaysa ditoy nga binunagen ni Manong Mulong digiti arwaten na manipo diti balaymi. Ngamin makipagnae diti agbalin niya asawa nata. Masaksakit ti ama ti babae. Agyan akong sadya muding ta sumit tikid daw ti asawa. Uri ta napigsamit pe datatang kininanang. Saan niya kasi ti katuga nga kalalaki nga masaksakit. Sige Manong nagsubliak to di Manila pasya-pasyarim ko mamit datatang kininanang When nagasidigmit laeng. Kinunanakit rinugyan nan tinagbunag, Manong Robert. Dita nga masidig ni tatang kanyak. Anya nga din ti planom tang. Nalakom metten di dakkel anuang mo. Kasano nga ditan ti panagtalon mo wenno panang bangkag mo kaditi awat mo abangkag. Planok ti saanin nga agbanlugan ako. Ngamin mariknak metten ti regrigat. Makitiggedak laingin ka dagiti agpobre di pagtatalunan ken sabsabali pay. Iretira kon dagiti awat ko abangkag ken talon. Kinunana apagiso ko mano no pinagadal dakidi nakaturpusak ko maitan. No nadana kasigud ti trabaho ada ko mainsigida nga pangsustentok kada kayo. Kinunak natatalman ti amak
Saan niya nakasungbat ngayon sigida? Amok nga malagip na wenno mapanunot na ti gagar ko di makaturpusak iti sekundarya tapno makaadal manong Robert. Saan kayo nga madanagan? No bilang agbaligi akiti deti nga nasa pula ka mang paadal kanyak. Syakto ti. Mang tarabay ka na kayo no adagasgasat ko. Kinunak. Inyangad ni tatang dagiti tirupa na ketimpereng na dagiti mata na kanyak. Lading hitek anak ko. Lading hitek. Awan na iti pan nakapaay ko kadagiti dua kakabsat mo. Ngay sumit ti nangitunda kanyak tapno di ka pagadalo. Lading hitek. Saan nyo na panunutin deta? Agladingit tayo man, aglalo ka na kayo, santo yun na may subliti na palabas. Naikupinin ti kalman tatang. Pagyamanan tayo diti Diyos tad na sa pula ka tao nga mayat nga. Mangkawis kanyak, mayat nga mang paadal kanyak. Simmaling bat ni nanang aday ti sa anunay nga adayo. Agkarkararag tayo anak ko ta, agbalegi ka iti deta nga adadalem. Orita, napintas met ti sapol ti tiyanggim. Kas ko nagidin nanang, agserbilat ta kada kayong kinitatang no anya ti mapagkit ti ganan siya ti tiyanggi. Sandak pala apang panunutin. Himsapay ko mata sa limit-metan nyo ti puunan o rin o. O rito saan metunay nga dak, o rin saan unay nga dakkel. Ikarit keng ka anak ko. Makaumanay nga, agserbi ka da kami ken ni amam. Aglaluket. Mapamit ni nagneed ni manong mga mulong iti, nakaikamangan na. Ket sapay la kumata, agbalbaliw met ti kabsat mo. Alisto ti panagtulid ti aldaw, Manong Robert. Saan niya napupuutan? Maturpus konti dua atawen nga professional culinary arts nga nagbali na kurso iri ka Manilaan. Naragsak digiti ng paadal kanyak nga nupay jak ka kaano ida ido may datendanan ti panagturpus ko. Tibus ko a babae ken ni Roda. Pilitin mi nga itugot ni nanang mo wenno ni tatang mo ngem di damit kayat. Kuna ni Roda saan na amin nga narnarwang magbiyahe ti adayo? When angin, umay da kumamit lang matangan na ti panagturpos mo. Saan na bale? Nga di da makaumay. Isagot kong tulaingin kadakwada ti diploma. Ken kang runan na kada kayo. Ma'am, thank you very much. Thank you. Kinunak. Minatmatan na tina ni Roda nga busko. Saan ka nga gyaman? O sarimpay ti inadal mo, ket no agbalegi ka, iti deti nga, in pakursumi ken ka, isunto ti panagyaman mo. Ken, jak tumit masaya nga, mangyukur ti anyaman nga mayukur ken ka kas senyal ti panagbalegi. No makitak nga agbalegi ka. Nauneg nga balikas, nga danda ni jak matukod ti kay papanan na. Simong batak ket di metaya agtinulong tamami ti negosyo. Saan man, yan siguro, kalpasan tin ni mabulan, panawang ka. Panawang ka kaputa, alam na kami ti anak ko ijay Amerika. So nga, may kang kanto didakkel nga responsibilidad. Ket siguradwem nga sa anak nga agbabawi iti parang paadal ko ken ka. Nagpagaak ni Roda ket kastoy ti balikas na. Naipaslong ka ni ti bubo day ya. Ti amom siguro ket ragragsak nga kang kadayon ngem masapul nga grigat ka. Ti balaigi ket magunod gabay at iti panagtuok wenno panagsakripisyo nya kasingin na ni rigat. Balikas na. Kasta ka di.
Inangay ko ti amin na pigsak ket kastoy di kiti simmaruno abalikas ko. Ikarik kada kayo. Di kay tumapaay. Ikarik kada kayo. Aramidik ti amin na kabalinak. Tapno matariwidwidak ti italekyo kanyak. Ngemitapay. Nupay jak pay na anong ti ipatkumityo kanya katrabaho. Pagyamanan kayo, ma'am. Thank you. Agyamanak kada kayo, Roda. Idi tadda kami ni ti katingaan ti programa pare ti special graduation program Manong Robert. Nasdaaw ti amok nga babae idiyawag da tinagan ko nga siyak ti mapadayawan kas best student. Wenno kalaingan iti daydi nga kurso nga impaadal da kanya. Timmak deri di maawagan, gaputay sutin, submit ko tinagan na nga umay mangabay kanya kitin tablado. Apagdating na pailaeng kabsat, di pa'y nayukur kanyak ti medalya, inarakop na kon. Thank you, Muding. Thank you. Makita kit talaga nga sa anak nga paayin. Sorpresa para kanyak detoy. Isumit laing nga sa anak nga pulos nga inikan iti kopya ti programa. Gayam si kati, mapadayawan kas kalaingan. Saan kami nga nagkamaliken ni Roda nga nang piliken ka? Agyaman kami. Sapay kumata sa antay nga mapaay iti tarigagay tayo sa ngapada. Nagawid kami dito Ilocos, Kalpasan, tinasao nga panagturpos ko. Kinasarita nakmanin ti amok. Oh, anya ti desisyon mo. Anya nga desisyon, ma'am. Kabalinam ka din nga ituloy ti negosyo. Kabalinak mama pekit din niya saan. Anat serdina tinadal ko. Anyaro ti kurang ta. Gumatang tayo karikiti kasapulan. Kang runaan nati moderno nga pagbakan stameten kubiertos. Dagiti na duma-duma nga klase ti aparatos pare ti panagluto. Isuda lang ti kasapulan. No dagiti tao para iti panang sanay kadakwada. Nagbalin nga epektibo para iti deti nga negosyo. Kabalinak. Mano nga tao ti masapul mo? Saludsud naman depende iti kadakkel ti pasken nga Serbian tayo. Ken depende ti lugar. Ngamin ma'am no, dadakkel nga hotel ti papanantayo, international kitchen nga kunada. Asapul nga professional di kiti kadwata. When no mabalinta iti makitransak iti hotel, nga usarenta digiti tao da ngem data ti mangi provide ka digiti may serbi ka digiti bisita or guest. Nagtunged kastagaya man yan. When depende lang iti saritaan. O sige, ilistam digiti magatang ket gatangin ta. Ibagam no manong nga tao ti kasapulan ta sanayam ida. When ma'am aramidek deta.
Santo yung may lipas ngay basa deti surat nga nakay palaunan ti pakasaritan ti biyag kinayat ni pagayam tayo muding. Padaanan nyo yung tunubigat. Agbalegi nga tani muding. Iti may ipakumit keng kwa na trabaho wenno responsibilidad. Dahil nga sa ludsod ti masungbatan yung tunubigat, babayan iti panang ituloy tayo nga panang ibasa ken panang buya wenno panang dingeg yung iti programa tinapalabas. Dito nga ruden nga di sa bali payagundawa, i-recap tayo dito nga programa, dito iti pagayam yo, Robert de la Cruz. Kinadwa tayo iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Iba timinta ni tinatalina ay nga malem ti Martes tayo amin sa pada, agbalin tayo kumanaragsak para iti fiesta, dagiti minatay ken dagiti kararwa. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.